ဘုဒ္ဓဘာသာကဝိပဿနာဝါဒဖြစ်ပါတယ်။ဝိဇ္ဇာတနာဥပါဒံတင်္ကာရကံစတဲ့အကြောင်းတရားတွေကရတ္တမဲ့ရတဲ့အခါမှာအကျွတ်မဲ့ခြုံငင်းသွားရင်ပရိနိဗ္ဗာန်သုတိလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ခေါင်းဟုတ်ပဲမှာ။ဝိညာဉ်နဲ့ရောသတ္တရနဲ့ဖတ်တာဝိညာဉ်တွေကိုဖြစ်ခွင့်ရှိအောင်မှာမဖြစ်တော့ဘူး။အကြောင်းတရားထင်ရှားဖြစ်ရင်တော့အကျိုးကဖြစ်နေမယ်။အကြောင်းတရားတွေချုပ်ရင်အကျိုးတရားချုပ်သွားမယ်။ဒီဝါဒမျိုးကိုဝိပဿနာဝါဒလို့ခေါ်ပါတယ်နော်။လေနံတတ်တဲ့ဝါဒဟုတ်သလား။မဟုတ်ဘူးတဲ့နော်။ဒီတော့ခொနကမေတ္တာတုတ်တန်လေးပြန်ပြီးနည်းနည်းမြေကြောမပြတ်အောင်ပြန်အာယုံယူထားဒိဋ္ဌိဉ္စံအနုပါကံမှာဒိဋ္ဌိကိုပွဲခွာရေးအတွက်ဘုရားရှင်ကဒီလက်နဲ့တည်းကိုတစဉ်ပြီးတစဉ်ဟောနေတာဒီတော့နမရူပပရိစ္ဆေဒဉာဏ်နဲ့နမရူပပရိစ္ဆေဒဉာဏ်နဲ့တန်တဲ့ဒိဋ္ဌိတွေကိုအချင်းချင်းပယ်တတ်ခဲ့တယ်ပိစ္ဆပရိကဉာဏ်ကလည်းပယ်တတ်ခဲ့တယ်ခုဒီဝိပဿနာပိုင်းရောက်တော့လေဒီဥရိယပြဉာဏ်ကလည်းဒီဒိဋ္ဌိကိုမပယ်တတ်ဘူးလားပယ်တတ်နေတယ်သူ့အချင်းနဲ့အတူပဲဒီတော့ဒီဝိပဿနာပိုင်းကပယ်တတ်တာကတော့ဒီရင်ကအဖြစ်ပယ်တတ်တာပါဒီချက်ကလေးပြောရတာကရောတဘကစက်ပြီးတော့နမရူပပရိစ္ဆေဒဉာဏ်ကတက္ကရာတိတိကိုပယ်တတ်နိုင်တဲ့အကြောင်းသူ့ကိုနည်းနည်းလေးပြောလိုက်တော့အရှင်ဘုရားဟာနမရူပပရိစ္ဆေဒဉာဏ်ကတက္ကရာတိတိကိုပယ်ရင်မဲ့ဉာဏ်ကဘယ်လိုပြီးဘယ်တက္ကရာတိတိကိုသွားပယ်တော့မလဲတဲ့သူကလမ်းမေးပြန်တယ်တရင်ကအဖြစ်ဝိပဿနာဉာဏ်ကြီးကပယ်တာပါမဲ့ဉာဏ်ပယ်တယ်ဆိုတာကသမုတ်စီတဲ့အဖြစ်အကျွတ်မဲ့ပယ်တာပယ်ဖို့ရင်မတူကြပါဘူးတော်တော်ဝိပဿနာဉာဏ်တို့ရဲ့အဆုံးမှာမှဝိပဿနာဉာဏ်ဤကဥပါနိတ္တတတ္တိနဲ့ကျေစုပြုမှမဉ္ဇဉ်ဆိုတာကပေါ်လာမှာဇေရီအိမ်တိန်ဇေရီတစုမှဇေရီအိမ်ရှိပါမှအထီးဆိုတာပေါ်လာနိုင်တယ်ဇေရီအိမ်မရှိတော့ဘူးဆိုရင်ဒီအထီးကြီးတက်တဲ့ကောင်းငွေမှတည်နေလို့ရမလားမရနိုင်ဘူးမဉ္ဇဉ်ဖုံဉ္ဇဉ်ဆိုတာကထီးနဲ့တူပါတယ်ဝိပဿနာဉာဏ်ဤကအောက်ကဇေရီအိမ်နဲ့တူပါတယ်ဇေရီအိမ်နဲ့တူတဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်ဤကအစဉ်စဉ်ဥပါနိတ္တတတ္တိနဲ့ထမ်းပြီးကျေစုပြုထားပေးမှဒီမဉ္ဇဉ်ကပေါ်လာတာဖြစ်ပါတယ်နော်ဘာကြောင့်လဲပုဗ္ဗေခောသူတိမဓမ္မထိတိဉာဏံပိစ္ဆာနိဗ္ဗာန်ိဉာဏံသူတိမခြေတသူတိမဓမ္မထိတိဉာဏံဓမ္မထိတိအမိရတဲ့ယုံဏဓမ္မသင်္ခါရတရားတို့ရဲ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တအခြင်းအနေကောင်းစွာတည်နေတဲ့ဓမ္မထိတိဉာဏ်ဓမ္မထိတိဉာဏ်သည်ပုဗ္ဗေရှိနိုင်ဖြစ်၏နိဗ္ဗာန်ိနိဗ္ဗာန်တရားတော်မြတ်၌ပိစ္ဆာနိဗ္ဗာန်ဉာဏ်နိဗ္ဗာန်နိဗ္ဗာန်တရားတော်မြတ်နှင့်ဉာဏ်အာယုံပြုသောအဖြစ်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့မဉ္ဇဏီကပိစ္ဆာနောက်ကလာ၌ဖြစ်၏ဓမ္မထိတိအမိရတဲ့တရားစရကသင်္ခါရယုတ်ဒုက္ခတစ္ဆာသမုဒယတစ္ဆာအမိရတဲ့သင်္ခါရတရားတွေအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တအချင်းရာ၌တည်နေတဲ့ဉာဏ်ကိုဓမ္မထိတိဉာဏ်ခေါ်တဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်ဤပဲအဲ့ဒီဓမ္မထိတိအမိရတဲ့ဒီဝိပဿနာဉာဏ်ဤကရှေ့ကဖြစ်တယ်မဉ္ဇဏ်နိဗ္ဗာန်ကိုအာယုံယူပြီးဖြစ်ပေါ်လာတဲ့မဉ္ဇဏ်ကနောက်မှဖြစ်ပါတယ်လို့ဒီလိုဘုရားရှင်ကသူတိမပရပိုက်ကိုဟောထားတယ်။ဘာယူရချက်နဲ့ဟောတယ်လဲဆိုတော့သုတ္တမုံရင်မှာကတော့သူတိမပရပိုက်ကဒီနိဗ္ဗာန်ဟာအဘိညာဉ်ရဲ့အဆုံးမှဖြစ်ပေါ်တယ်လို့သူကသဘောပေါက်နေလို့မဟုတ်ပါဘူး။မဉ္ဇဏ်ဖုံဉ္ဇဏ်ဆိုတာကအဘိညာဉ်ရဲ့အဆုံးမှပေါ်လာတဲ့ဉာဏ်မျိုးမဟုတ်ဘူး။ဝိပဿနာဉာဏ်ရဲ့အဆုံးမှသာပေါ်လာတဲ့တရားဖြစ်တယ်လို့ဒီလိုသိအောင်ဘုရားကဟောပေးတာပါနော်။ကဲ။ဆိုလိုရင်းလေးကဝိပဿနာဉာဏ်ကြီးကဥပါနိတ္တတတ္တိနဲ့ကျေစုပြုမပြင်ဒီမဉ္ဇဏ်ဘယ်လိုမှမပေါ်နိုင်ဘူးခုဒီမှာလဲဝိပဿနာဉာဏ်ကနေဒီဥစ္စေတဒိဋ္ဌိစတဲ့ကိလေသာတွေကိုဒီတင်ကအဖြစ်မဖြိုထားနိုင်ရင်ဝိပဿနာမဉ္ဇဏ်ကဒီဒိဋ္ဌိကိုအကျွတ်မဲ့ဘယ်လိုမှပယ်တတ်နိုင်တဲ့ဆွမ်းအားမရှိဘူးဒါကြောင့်ဝိပဿနာဉာဏ်ကြီးကသူ့အစင်တဲ့သူကိလေသာကိုဆံရကိလေသာကိုဒီတင်ကအဖြစ်ပယ်ရမယ့်လုပ်ငန်းရှိပါတယ်ကဲနောက်တစ်ခုခဏတော်ဥရိယတသနိနာနန္ဒတနယောပကတော်ဟောတိနဝနဝနာဥပါဒါဝဘောဓတော်ခဏတော်ခဏအဖြစ်ဥဒိယတတနေနာဖြစ်မှုကိုရှုမြင်ခြင်းဖြင့်နာနတဏယောနာနတဏိဒီပါကတော်ထင်ရှားလာသည်ဟောသည်ဖြစ်၏ငုဏကအဝိဇ္ဇာတဏဥပါဒသင်္ခါရကံစားတဲ့အကြောင်းတရားတွေထင်ရှားဖြစ်ခြင်းကြောင့်ယုတ်တဲ့နာနေထင်ရှားဖြစ်ပုံကိုရှုတာကခုနကအကြောင်းတရားအဖြစ်ဖြစ်မှုကိုရှုနည်းအဲ့ဒီအကျိုးဖြစ်တဲ့ယုတ်တဲ့နာနေရဲ့ခဏမဆက်တည်းတည်းဖြစ်မှုကိုရှုနေတာကခဏအဖြစ်ဖြစ်မှုကိုရှုနည်းအဖြစ်တည်းတည်းပဲကြွက်ရှုတယ်အဲ့လိုရှုလိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာခဏအဖြစ်ဒီအဖြစ်ကိုမြင်လိုက်လို့ရှိရင်နာနနာတိထင်ရှားလာတယ်။ဘာဖြစ်လို့နဝနဝနာဥပ္ပါဒါဝဘောဓတော်နဝနဝနာအတိအသေးသောပရမတရားတို့ဤဥပ္ပါဒါဝဘောဓတော်ဖြစ်မှုကိုဉာဏ်ဖြင့်ထိုးထွင်း၍သိမြင်နေခြင်းကြောင့်ဒီပရမတရားတွေကအတိအသေးထက်ဆက်ထက်ဆက်ဖြစ်နေတာကိုဉာဏ်နဲ့ထိုးထွင်းသိနေတယ်။အတိကဖြစ်လိုက်ပြတ်သွားနောက်ထပ်အတိထက်ဖြစ်တယ်နော်။ဖြစ်ပြီးတော့ပြတ်သွားပြန်တယ်နောက်ထပ်အတိထက်ဖြစ်ပြန်တယ်။အဲ့လိုဖြစ်လိုက်ပြတ်လိုက်ဖြစ်ပြတ်ပြက်လိုက်နဲ့အသည့်အသည့်တွေထက်ခက်တက်ခက်ဖြစ်ပြီးနေတာကိုညာနဲ့ထွင်းဖောက်သိလိုက်တဲ့အတွက်နန္ဒတဏီကိုသွားသိ
Brosi Adandrano, Manet, Bibi, the Brosiga, the Gone Hodra, the Gomitigo, the Gomitigo, any bona and name, Yona, Dana as in the Ranet of Manet. Tidana as a machine, Yodi, Nanigo, Langilate, Pile, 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 a baby, Takataka, Pinitagon, Mine, Mine, and the Kudasre, the Bosioma, Machina, Taja. Attack to the Randa, the Randa, the Timbaza, Hadi, attack to the Dimia, a carnet. တွေ့နေတာကယုံနာဒီယုံနာနေရာလည်းဖြစ်ပြီးတာနဲ့ချက်ချင်းအတိအတိဖြစ်လိုက်ပြက်လက်ဖြစ်ပြီးတာနဲ့ပြက်သွားတယ်ပြပြပြီးအတိထပ်ဖြစ်တယ်ဖြစ်ပြီးတာနဲ့ပြက်သွားတယ်အဲ့ဒီလိုအတိအတိထက်ခါတက်ကဖြစ်ပြီးပြက်နေတဲ့သဘောကိုညာနဲ့မြင်နေတဲ့အခါမှာဒီတတ္တရာဒိဋ္ဌိကိုပယ်နိုင်တဲ့စွမ်းအားရှိသွားတယ်ဒိဋ္ဌိဉ္စအနုပါကမ္မဓမ္မယောပဲဒိဋ္ဌိကိုပယ်နှုတ်တဲ့နိစနစ်
do hodi, the mana awada hodi, baba, boda do. Vizia do udia bea da da nina, a jong dia abjim pihu, jamu goshu min jimpi. Ada to yoga was a bogo ye, landan nai abjabara, neo abjabara, nidi bagado tinsala di hodi pi. A jong dia abjim pihu, jamu goshu, to yogi bogo ye, landan ma abjabara, ni tinsala di. ဝိဇာဖြင့်ချင်းကြောင့်ယုတ်ဖြစ်၏ဝိဇာချုပ်ချင်းကြောင့်ယုတ်ချုပ်၏တဏှာဖြင့်ချင်းကြောင့်ယုတ်ဖြစ်၏တဏှာချုပ်ချင်းကြောင့်ယုတ်ချုပ်၏ဥပါဒံဖြင့်ချင်းကြောင့်ယုတ်ဖြစ်၏ဥပါဒံချုပ်ချင်းကြောင့်ယုတ်ချုပ်၏သင်္ခါရဖြင့်ချင်းကြောင့်ယုတ်ဖြစ်သင်္ခါရချုပ်ချင်းကြောင့်ယုတ်ချုပ်၏ကံဖြင့်ချင်းကြောင့်ယုတ်ဖြစ်ကံချုပ်ချင်းကြောင့်ယုတ်ချုပ်၏စသည်ဖြင့်ရှုအ
abhya varani tencha lame pajong le. Dhamana awadda wudi bhavava bodhado. Dhamana yunam brahmadiyado ye. Awadda wudi bhavava bodhado. Allo ajya allo do malai badi idhavo go. Nyamphyen twin pao yue di mene jenjong di. Mimiro ye allo adai pitham hoku. Durubhado ye allo adai pitham hoku. ปกติตัวดิซนตุเยอโลอะตัยขึ้นนี่ล่ะบ่ฮู้ตะนี้อะเพิ่นเปลี่ยนบ่ปรารถนาบะอายุสั้นจิได้ปกติก็ดิยุคติดีนั้นนี่ก็ปรมัตถอัตตะโหลขอได้พันธุ์ชินกะพันธุ์ไล่ลุดีวะอัตตะขอได้ดิยุคติ นิสสัตถวะอัคคีตีนี้เนี่ยถาวรพยาธิไม่ถูกล่ะไม่ถูกปรมัตถอัตตะไม่ถูกอโจนิยะไปจิไล่တော့แหละอเจ้แค่ไม่ปฏิเสธไปตีนี้เนี่ยชีวะอัตตะสรุปว่าไม่ถูกยุทธะอสุภุนันทะอสุภุมั้ยณเพลုံးมาปกโกตัตตวะพันธุ์ชินโลขอสุอัตตะปกโกตัตตวะตะสงตุเยอโลอัตตะขึ้นนี่ผู้ชื่อล่ะไม่ใช่ผู้ อวิสัตตนะឧបทานติงคาระกันสาระอาจารย์เนี่ยที่ชัดขึ้นแล้วอวิสัตตนะឧបทานติงคาระกันสาระอาจารย์เนี่ยที่ชုံชิงตัวเองที่ยุคดีนั้นนี่ชုံชิงตัวแล้วบะดูเยอโลสันน่ะอตัยมาขึ้นนี่ดิบ่ฮู้อาจารย์เนี่ยไปจิไล่ดอแล้วปกโกตัตวะไม่ใช่พันธุ์ชินไม่ใช่อโจเนี่ยไปจิไล่แล้วปกโกตัตวะไม่ใช่อภันธุ์ชินคาระอัตตะไม่ใช่ผู้ณเพลုံး၌ธรรมตบาวะตะคุกุผิดบ่ละออง โจซาอัถุณีเดอภยาภรตัตติไม่ใช่ผู้เนาะพันธุ์ชินနှိုင်းเดอภยาภรตัตติไม่ใช่ไอ้นี่ภยาภรตัตติไม่ใช่เดอภยาภรณีကိုตั้วပြီးတော့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ကဉာဏ်နဲ့မြင်လိုက်မယ်ဒါကြောင့်အภยาภรณีထင်ရှားလာပါတယ်ဆိုပြီးဖွင့်ထားတယ်ဒီတော့ဒီအภยาภรณีထင်ရှားရင်ဘာဖြစ်လဲအထာသောတုတရံအတ္တဒိဋ္ဌိံပဇဟတိအထာသောတုထင်ရှားလာရအခါ၌ သို့သူတရံအလုံးအလုံးကောင်းမွန်စွာအတ္တဒိဋ္ဌိအတ္တဒိဋ္ဌိကိုပဇဟတိပဲဆွနိုင်တယ်။ဖန်ဆင်းခြင်းအတ္တကြီးရှိပါတယ်ဆိုတဲ့ခံယူချက်ကိုလည်းပဲဆွနိုင်တယ်။အဖန်ဆင်းခံရတဲ့အတ္တလေးရှိနေပါတယ်ဆိုတဲ့ဒီခံယူချက်ကိုလည်းပဲဆွနိုင်တယ်။အတ္တဝါရဖြိုးတယ်ဒိဋ္ဌိစအနုပ္ပဓမ္မပဲနော်။ဘုရားရှင်ကဒီလိုဒိဋ္ဌိတွေကိုဖြိုးဖို့ဒီယန်းတွေကိုဟောပေးနေတာ။
Di hari ni kalau belok kiri macam ni, ni ada bahasa lagi. Tuh kalau di sini dia bida, ni ada jasa bida pun, no? Nada ku, bisi ada apa na uria jadani na. Ewon cuma dah na ya baga dah hari bisi anu rubeh na pelada ubah dah wa boda do. Bisi ada uria jadani na ajang dia apa pun muka suruh mungkin pun, ajang dia apa pun muka suruh. Wajah pun jengjau, yopi itu na pun jengjau, yopi itu pun pun muka suruh.出来的对，因为他们当年要，因为他们当年的八个多天下来的好地皮，因为他们当年天下来的美，发起了。为啥呢？被那阿江的那年雷雅多普拉达阿江的阿伊欧巴达瓦沃达多皮姆过年片脱穿越地面内间降低，阿江的那年雷雅的阿江的阿皮姆过年的穿破地里的阿对，因为他们当年天下来美。为啥的那欧巴达登卡拉干啥的阿江的阿的叫皮克人巴达皮的嘞？文言呢有在那发达，我那块的酒店在撇的，这吃阿酒的种地撇的，没对呀。阿酒呢，来要你的阿酒店在撇的，哪个进来人，哪是一边撇的，讲个进来人，讲一边撇的，哪个进来了在撇不拉不，哪个进来了哪是撇不拉不，喏，这里不是阿呆没地嘛。为啥的呢？我把咱那个啥干啥的？江底下的天下水里那个年年年米水，你江底下叫皮要买，叫过山鸡来。我年年有在那那放到我那口里，江底下在对的，这吃江的种的下楼，没对不？皮钱也皮的，他娃娃没媳妇。江呢，来要你的，江底下的在皮包里那个多皮对，对的，对叫，因为他们在你个在淘宝包的。皮钱呀，可是人家要皮钱的路皮你的，老哥，没好苦。江呢，来要的，江底下皮你那个年年年。年来在这不费了，啊，他都都得了，阿格里亚这点不在海底，他都都对面要看呢，老头得了，阿龙龙刚忙做阿格里亚这点，阿格里亚这点可不在海底，白做难医，又多了又点么米包，五八百六六六点么米包，说的龙眼也够白的，阿格里亚这点，干够白了呗，干够白应该就够了白的，偏多的，刚刚也就够白你的，阿格里亚这点够秋裤那的，算阿西的，白露皮那的算阿西，他讲。古老阿江阿江那口过，实在味道，尾巴的那修改过，修炼进的，修炼的妖精不过阿婆阿弟娘的风飘忽的都把我们拉过来，都把来嘞，这啥地方嘞？天下来嘞，努罗嘛不是啥都没把，不罗嘛不是啥都没把，不是啥都没把那地下的嘞天下来嘞，这个的你那的你阿表不然你，用这不然你说的第二的嘞天下来嘞，这第几的过来告诉别看人家从阿里起来嘞，他的那是啷么搞的不？那可能也。东的东方来看那阿巴停下来白露嘞不是要到三大乌里亚大的那那那大来看那巴格当好的他妈那尼里哈嘎达不是要不里巴达好的大巴巴达的不是要到乌里亚大的那那阿江的阿片片不过去面前片为啥片片叫又可以跟那片片叫又可以在这片阿江的阿天下片了阿江有的那里天下片不过去去了面壁所以不去了那达勒克那巴格达好的，那达勒克那那达勒克那的巴格达天下来的好地皮，那达勒克那天下来的，勒克那也懂得没天下的也没红地方要么，没要不克那克那偏的，喏，的那达伢阿弥担心这个，阿江家的天下偏，阿江家天下偏不过修路面，面那对那达勒克那天下的八江天下的，他妈那有那江家天下来的阿多伊。你的哈嘎达比较不理巴达乌的达瓦伯达多你的哈嘎就在阿托姆比亚巴达给你比较不理巴达阿娇奶奶是在比拼你的比较不理巴达乌的就在阿托姆比亚巴达来给你的阿娇奶奶是在比拼你的他把我过来娘奶托成你的我那个为啥的那乌巴达的卡拉干啥的阿娇奶奶的外国人来帮助比较没错这里江家的嘛修他的要给你要的不是不暴力。为啥的那我把他的干干啥的江家的嘛就为你那有大量的发达为那块的就家的屁昂就就算家族出来阿特虎江家不要过来洗了。没洗。那这个不是咱们把他妈你的表面为啥叫等卡拉屁的为啥干了等卡拉公阿屁昂路没出来江家不要过来洗了。没洗不要过来没洗。ยาบาระไม่ใช่เวเนลูนั่นเด็กคุณที่เสียบริบาดะอาจารย์เนี่ยนะเสด็จไปพิมพ์หัวเราะยันเนี่ยด้วยอาเฟลูเลย
ဝိဇ္ဇာတနာဥပါဒသင်္ခါရကံစတဲ့အကြောင်းတရားတွေထင်ရှားဖြစ်ပေါ်လာမှဒီဘက်ကဝိညာဉ်နဲ့ရုပ်တရဏဖတ်တာဝိညာဉ်ခေါ်တဲ့အကျိုးတရားကဖြစ်တယ်။အဝိဇ္ဇာတနာဥပါဒသင်္ခါရကံစတဲ့အကြောင်းတရားတွေချုပ်သွားတာနဲ့ဝိညာဉ်နဲ့ရုပ်တရဏဖတ်တာဝိညာဉ်ဆိုတဲ့အကျိုးလည်းချုပ်သွားတာကိုတွေ့နေရတယ်။ဒါကြောင့်ဒီအကြောင်းကြောင့်ဒီအကျိုးဒီအကြောင်းတရားတွေမှာဒီအကျိုးဖြစ်အော
Yodi Nani Chinida Mohu, Yodi Dinani Male Ada Mashihu. Panzenda di Brahma Ada Ji Jang Lady Yodi Dinani Chibo Layara Mohu, so we are Edima. Ada Mashida, Nada Wada, Nya Amyani Dancing Lali May. Pended on the idea, Magonga. They gone. No? Mepo Niva Yara Miara cannot have on. They do me a new logo, Logama Yabu, Vamla. Malevabu, Chacha Lady Jaraba, Dini Dandraji, another psychology of philosophy of Gila, Dinema Chadel needed Nebe Pibai, no? Buddha Wadaga, Loy, the Chow Wadadima, Dibozam Yunus, and Nidia, Sugar, Mashibu, Loton Loni, Mashibu. Wait at it, Adinian, Lanshimu, Mashibu, Jinzen Tensha, Mashijabu, Sanduwa wanted one each other. Parele, Krema Bobby, Nibon, lead on it. Lea la Palola. I did love the Gadigova Mijigo Piatin, Chow Yetene, a bee, Rawadin, Digova Mijigova Loga Digo Chow and a bee Panzenta, but the Surago music may be do. You near and keep. Hold on. You know, Dabine, Dine de Bangabe, that the Bianibare, Digova Madicho Jody had Nanke at the Chibido, that then she needed Surago, that the Bianibare. And it then the Bianine, the Bansaribe. Krema Bobby Nibon lead on your logger, Digovaji go join a beef and zinker, but I said, Diwara go to Gongo, Mason and Digo. Hundam, Tadon, Chalel and Nidipo, Chijaba. Yet not a hook. Canada Uriavia Dada Nena, Niza Lekana Bagadan Hodi, Hodawa Abawa, Boda Do, Ubanda Branda Uwegawa, Boda Doza. Canada Uriavia Dada Nena, Kana Afi, Chibio Goshumi, Jimmy, Niza Lekana, the Bagadan Tinsala, the Hodi, P.E. Can I ask you to be sure? With the PJ job, then Karafi, with the LPP and Lisa, then Karafi and Lisa, that is it. You can ask you to be sure. Should I lose him, Papile? And Lisa Legana Bagger down Hodi, Lisa Legana Tinsala. Papile, hold over Abba Wawa, Boda, hold over people of Abba Wawa, Boda, Machine Abba Wanda Bogo, Nan and Twin Pong, Dimini, Ginger, and the Pito, Chit, Pipito, Payogale. Machine Abawa the Vogu with Yan Yogu. She be done a machine Abawa the Vogu, Yan Yogu, Yanet, told him Branda, Branda, we were Gawa, Boda, Doza. Bobanda, Abranda, she is not a son no net. We were got Ginsay Mugu, our Boda, told him Dini, eh? She be no, but she is so bad, Gila, like Ginsay, not so bad, Gila, like Ginsay, Abura. Nenelis the Galon lay on Tabjom. Yodi Adi go good shoot at a Yogi Mia Yoga Clearly Dakwen and a Yogi Mia Ayan Yujiba. Mapiking Alan Machu. Chibirole, Machu. Mapiking Alan Dubing Afim and Abin Dukim as that if a dancing be sound nida, Machu, who signed the same Madobi dancing do at a Bungamu, Machu. Chibirole, the Niama along on Yidilo Subombi Tanidamu, Machu. Chibibia Doreka, no? You don't Mapiking up, Machu. Chibirole. Machine, Nakuya, Lego Madani, Yai Afin, people at the Matbawa. Machine, Machine, Bobanda, Uwega. Chibi now, Machine, Abranda, Uwega. She is no male, Kinsing it, and now Zumba male, Kinsing it. Ari Gensay Moon, Namyogo, Nyane, Totwin, Dinit, Adoja, Lisa Lakana, Tinsari. You lose on your Chibi and the Jedo and Buffalo, Dikana, Eniga, Gulu, Sinia, the Lelu, Missy, or she, no? You do your Pimuga, Gunaga, Jogger, and then they can deco a doom of Chinid and Yusa Bongoga, Ganyo Pit, Adidam Yazaki, the Sage of Pitam Yazaki, the Udu of Pitam Yazaki, the Harajan Pita, Yazaki. Chill and Mithrojan, say they can have no block of the Chile, second a chip. You know, number the same of Chibi Sujazo. Gamaza Yosu and Uba got here bring out the Gulum of Chit. Okay. Number the same Jaran Taman Pibula, Chit. Number the Gafi the Sig of Pajama do as home, number second Jama as home. Never think of it as a jarro, who never says she loved my daughter so much. Never do my feet as a jarro, never say good of my daughter so much. I need to do a second chapter on shop with Dosha, you do.
ဒီတော့နံပါတ်6ခုလောက်ကနေရပ်ပြီးကြည့်လိုက်ရင်နံပါတ်6ခုမှာတက်တန်းစီလို့ဆုံးသွားတဲ့ရုပ်တွေလည်းရှိတယ်နံပါတ်6ခုမှာတက်တန်းမကုန်သေးလို့ဆက်လက်ပြီးဖြစ်နေတဲ့ရုပ်တွေလည်းရှိတယ်နံပါတ်6ခုကြမှာစပြီးဖြစ်တဲ့ရုပ်တွေလည်းမရှိဘူးလားရှိနေတယ်ဒီတော့ရုပ်တွေကတစ်ချိန်တည်းမှာဂျိုင်းလူဖြစ်မှုပြတ်မှုတွေကသိပြီးအကောင်းတော့အုံဉဏ်ကြိုးလေးတစ်ခုကိုဖြည်းကြည့်လိုက်ပေါ
ဒီနေ့ကတော့ဘောင်းဆိုပြီးတော့လိန်ထားတာပဲတနည်းအားဖြင့်ဒီဆောင်ပြီးရည်ကြီးလိုက်ရင်ဥစ္စာမြင်လေးတွေဒီစနေတဲ့သဘောနဲ့တွေ့နေတယ်ဆုံးနေတဲ့သဘောနဲ့တွေ့နေတယ်အလဲသဘောနဲ့မတွေ့နိုင်ဘူးကွာတွေ့နေအဲ့ဒီပုံစံလိုပဲယုတ်နေရဖြစ်မှုကတချိန်ထဲမှာပြန်သူဖြစ်တာတွေကလည်းများတယ်ပြန်သူပြည့်နေတာလည်းများတယ်တတ်တတ်မကုန်သေးလို့ဆက်လက်ဖြစ်နေတာလည်းများနေတော့အဲ့ဒီဖြစ်မှုပြည
Visa to go again, we cut to the clean Yan illusion, but he lay. When you look here at the lobe, see me, John Gibo. Yambi Yamasi machine, you know, the certain lane in a young lane in a look here, the girl, a young lane, a hobra. Hobaga. Me go visit at a job, it is a ema. Tiny Mozart, Leba Moody, no doubt about Moody Vido, no? Yamian thought that Leba needed a dredger, the set hello, Tinia Jimpy party. Okay. Tada good, Dinia Mane. Machine Nakuya, Elegoma, Yaya Kaida, Afin, Pibo needed, but Mada, Dama, the Bawa, they go, Yan, Totu, and Dinni, Edward, Tobogo, Nana, Batin Salale, Nisa Lekana, Tinsala, V. Not a good Doka Lekana, B. Bagada, Hodi, Udia, B. A. He. But he, Bilanawa, Boda, Doka Lekana, B. Doka Lekana, the Lever, Bagada, Tinsala, the Hodi, P. Doka Lekana, Tinsala, Pajon. Udia, B. A. He, Pitchin, Jetchin, Do, the But he be an hour about that. I'm Yamabia, him, Ban, Nisa, Mugo, Yamsin, Totu, Dinajin, John D. Tokatra, Bajorale. Udia, Bayahi, Padi, Bilena. Udia, Baya, Padi, Bilena. She moved Yamudovin, him, Ban, Nisa. She changed the chin, Danjadoga. Him, Ban, Nisa, needed the Bogo, Toka. Nare, Nare, Nare. And I go to Kalu Joluina. Hobo, no? Doka, Doka, Mamma, David, a good Piagin, Solota, we bought Nayama, Doka, Pale. Hey, Doka, Doka, me and Nita, Doka, we're in our fifty. Doka, we're in our fifty, Ubaka, we're in our fifty. Jan did it, then Karadia, Yuna, then Karadia, where fifty. Where the other fifty, dear Alone, Bafile. Pigeon, Piagin, Danjaki, and he said, Kaniade, Doka, the Fogo, me on GV, Doka, Doka, Shugo, Piaga, Yonjava, no? Not in our little, the long time be soon, you would, Yonjani, the Yamu. โอเคนั่นก็นั่นแหละขณะแลทินชาบีอนิจจังลักษณะแลทินชาบีทุกขลักษณะแลทินชาบีนั่นก็ก็เลยตบาวะลักษณะบีบังกะดอฮอดีอุริยะบะยะปริเสนาวะอโกดะดอตบาวะลักษณะแลทินชาลาบีบาสิเลยอุริยะบะยะปริเสนาวะอโกดะดอภิเชษภิเชษภิปัญจาธรรมโกญานะทั่วทวินดีนี่เลยยุทธิจิละนันติจิละเบยุเบนันเบจิจิภิมุชีเดภิมุชีเด ဖြစ်ချင်းဆိုတဲ့အစွန်းတစ်ခုပြင်းချင်းဆိုတဲ့အစွန်းတစ်ခုဒီအစွန်းတစ်ခုပြင်ဒီယုတ်တည်ဒီနန္ဒီမှာပိုင်းခြားကန့်တာပြီးထားတယ်အဲ့ဒီမဖြစ်ခင်ရရှိမှာလဲမရှိဘူးပြတ်ပြီးတဲ့နောက်မှာလဲမရှိဘူးမရှိခြင်းနှစ်ခုဖြင့်ပိုင်းခြားပြီးထားတယ်ဖြစ်မှုပြတ်မှုနှစ်ခုဖြင့်လဲပိုင်းခြားထားတယ်အပိုင်းခြားခံရတဲ့သဘာဝအဲ့ဒီဖြစ်မှုပြတ်မှုဖြင့်ပိုင်းခြားတဲ့ဒီသဘာဝဒ
Bafile, the Baba Lakani Dingada Lakana, that Dawa Galiga Dambi Bagada Hodi, the Baba Lakana Tinja Labiswe, the Baba Lakana, Dingada Lakanale, Dingada Lakana, Dawa Galiga, the Volley Tinja Lare, a Kaita, the Volley. A Kaita and the Vodraga, Gunaga, Joga, and Dingada Diarima, Shimu, Timu, Piamus, a Kaita and Dongu. Any Kaita and Donguha, deep Shinja Jingo, Miami Solution, the Kaita and Dongu. Babi Maduin. ด้วยแต่ตังคตลักษณะและดีปกุตนานามาทิ้นชะละพระเจ้าแลอุทิยะคณีอุทิยะคณีวยตวยคณีสอุทิยะตอภาวะวะโพธะโดผิดแต่ฉิงคามาเป็ดหมู่ไม่ศีลได้ผิดแต่ฉิงคามาเป็ดหมู่ไม่ศีลผิดแต่ฉิงคามาเป็ดหมู่ไม่ศีลผิดแต่ฉิงคามาเป็ดหมู่ไม่ศีลส่วนแต่ดีตภาวะก็ญาณเนี่ยทั่วถึงตีนี่แหละด้วยเจ้าตังคตลักษณะนี้แหละทิ้นชะละบาบีป้องเลยโดลักษณะบรรณมอยู่แหละงามอยู่อนัตตลักษณะอนิจจลักษณะทุกขลักษณะ
Nagawa lekana, denkada lekana for it, di lekana, ngam you tinshanari, Udia via, Pimu, Yahu, a jago shoot it, a duet, no? Yashi named it a judu river. Taja, dilo shooting the gongam gongami, benefit, eh? Oh, mare, ta. Did he go, bet no ye a duet, a gongzon lender clean river? I didn't know shooting that can come up, but it. We bother nigh it. Nyinyu yong dia seba bolanda bare, no? Tapi ni, ini seba longgu lo dinya agong seno mabjohanmu. Tapi ni, uzin bjohan ni cekli dekuro cide. Era garo, oba da ajang lego neneli bjohan bare, no? Oba da ajang go, yole le cingkama. Di lo udia ne waya go, udia biya ni aje subani go, sure abai maro yogi doro kamyamya garo lenyong ni pungzam piang bi pila de. Leon Bonga Yomi Pilad at Chinkajaro Eddie Leon, but the video, Nenelli Budu that the good Tabi Jojimat, no? Now, what I may eat up over Iwaruba, Nana, Ubana, Boba, Iwaruba, Bidi, but the Dukandi Mago Bega Ubatana, Ubaka, Nigandi, Ubana, Boba, Adamega, Badodomi, Pala, Badodomi, the Amega, me one megodi, Apala, me was a Palandi, Ganadi. Obada Pibo, no? Now, Adame Ido Bobi, Iwaruba, Nana, Obana, Boba, Dilo Nyam Yoshika, Mapiga, Bubu, Dilo Bidimio, Dilo Badrimio, Dilo Dukamio, Dilo Dimoka, Mio, Dilo Bagamio, Dilo Ubatanamio, Dilo Ubakamio, Dilo Nigandi, Yoshika, Mapiga, Bubu, Dilo Obada, Mule Shiga, Mapiga, Bubu, Mapiga, Bubu, Edo Bafile. Adamega badodami, pala badodami, mature egangaro, messagi, posa bi, so vido. A mega mewa megodi, apalami was a palandi, ganadi, memo dago melo, do you there? Pomo dago polo, do vido, so you like it. Dada a mega megodi, apalam palandi, ganado, we bother now with the Oganda nama hodi, memo dago me, pomo dago polo, do you like it? Come on, we bother the lanyon beach or jack of ye. Hodom. No, I don't know mulagamatana with it, doa. Nigandi mewa ada dendo nidi dedi. Oba da sari male bunga nuba kong tawra no. Oba da gobe nyando ake daya nire. Nigandi gobe daya nire. So bido ayy wibadre nyinju jongde go gongong point tawra no. Ayyro gini yama. Do adana mula gamatana wide zedwa oba da mewa ada dendo nidi dedi. Goto yogi bogodi adana mimi imula gamatana. Mula Gamatango with his advice, no, you over that. Mewa, a young lingo, Dalia, Ada, Dendo, Dialia, Nidi, Tiny E. The young lingo, Dia, be tiny, the Chinkanjama, over that, Chitla, Missy, had a cheat, no? Mia, I'm here now, Lenny Dagara, Mimi, the shooter, we bought a hoe, Mohoego, Matinza, of Hotel, Bundi, Utah. Utah, we let Chinkajero, Mimi, Leon, Litwella, Visalanga, over that, PV. Uriya, Vianya, Yobi, the Dilu, Majo, chatted. Ayo, oba dah. Di uli abya nyangga mah, takkan dana di dalam pobian ni ada bafilu le. Ari abang ni ko, nenek itu abila uzin simpan mah. Widodi mah tengah dulu dia dua sampai nanti aku nasi. Tapi ye aku ni ada dua sampai dua mah tapi simpan, no? Jadi oba dah di wibadan oba dah wibadan nyanyi apa boleh oba dah kau ni amat jolu yang mar, no? Jadi kami oba ni yoga wajar. Nampaknya me ido bobo ibarubo oba dah oba na bobo. Ada mega badodami, pala badodami, di amega miwa megodi, apala miwa sa palandi ganadi. Ido bobi, nawadami, ido bobi, ngayat bandama digani, shidunga, iwarubo, obado, ubana bobo, na ubana bobo, dilo yon limyo, shidunga, ngat bandama, mapike, bubu, dilo yon linu da gurava, yon lin lono mapike, bulu, gura, mogu no, gubji nide, yon limyoga, shidunga, dilo yon limyo, Makcik bubu, lupa. Kuma sahaja yang ni lihat boleh lupa. Lalu yang mahu guna sekarang di bawah di caj. Kadang-kadang ada mega badan demi pelan badan demi di. Amega miwa mega di. Apalah miwa sah pelan di kenari. Macam egang aro mesai bi posai bi so biro. Memau dah gu melu, pomau dah gu polu dua juga de. No? Adi lo juga ya. Memau dah gu mem, pomau dah gu polu juga ya. Tobo gu di wibadan langjong abe cuaca tuh. Cuaca tapi sura abang mah lambian daya itu berlalu amal. Ini berlalu macam sura abang itu nampak biasa, no? Ini abang jenis ni abang ni kalau
Dina Jodine Bengligada, the Weebadano Bada, Weebana, young Limpaima. We don't even Mahadiga Dudia, there's a man Ali and Nesaki, Li and Nesa Goma, Quintari, Pudu, the Ligo, using a Nene Yogi, Dina Bigilu. You know, Weebadano Bada, Weebana, young Liz, you know, Tegra Zeroga, Quintar, the Weebana, young Liz, and Padigi, Bago, Biora, the Divo Bluga. Any jungle, Diga Zeroga, Center, Diga Zerogo, Dana Rogaro. ရိယဒရောဂေါကြီးအဖြစ်နဲ့အတိမတ်ပြုပြီးတော့အာသရိယဓမ္မဘာလာဆရာတော်အရှင်ဓမ္မဘာလာဆိုပြီးအမတန်ကြီးညိုလေးစားကြပါတယ်နော်သူရဖွင့်ဆိုချက်တွေကလုပ်ငန်းခွင်မှာတရုတ်အမတန်လည်းပေါ်တယ်မှတ်သားကြရတယ်လည်းများစွာပါပါတယ်တော့သူကဘာဖွင့်တာလဲဝိပဒနောဘာတော်ဒီဝိပဒနာစိတ်တမုတ်တိတံတန်တတိပတိတံဥဒုတမုတ်ထာနေစွာဘာတုရံရူပံဟောဝိပဒနောဘာတာဆိုတာဘာလဲဝိပဒနာစိတ်တမုတ်တိတံဝိပဒနာစိတ်က
Kanda Azema Jayo need it. Udo the Motan is a Udo the Motan yo. Nido. We bother not say jump, chibon let it, city that yo, the cook matter. Than anybody that Udo the Motan is a Mimi Yonan, Danda Azema Jayo let it, Udo call it. These are done jump, chibon yoga, is it? When a cook, when a cook, it all, eh? Naku.